Secuil kekuasaan, kalau ada di pada orang baik, menjadi kekuatan bagi kebaikan. Tetapi kekuasaan berada di orang-orang jahat, maka akan menjadi kekuatan bagi kejahatan. Peue nyang taharapkan? Maka beragamalah di dalam sebuah aspek kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah dan tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan dan geutanyoe bersama kepada gurée-gurée banmandum, Guru Raja Imum Masjid, pimpinan dayah, gurée-gurée majlis taklim, istimewa sekali kepada seluruh tokoh masyarakat dan juga kepada seluruh jamaah-jamaah yang hadir bak malam nyoe teumpat nyoe dalam rangka geutanyoe taikuti dan talaksanakan saboh keugiatan nyang mulia berupa majlis ilmu juga majlis ibadah. Semoga dengan berkat kehadiran nyoe lé Allah dijadikan sebab bagi geutanyoe berkat udeb di masa depan geutanyoe, baik masa depan di dunia dan juga bermanfaat sampai trok selama-lama jih di akhirat. Dengan takdir dan iradah Allah, bak malam nyoe geutanyoe ka meusapat lom. Ban-ban na treb lom ka lheueh inoe. Meusapat luwa ka ujeuen. Tamong lam masjid. Malam nyoe tapeubuet ju lam masjid. Bak ujeuen hana payah lé pinah-pinah. Cuman taduek lam masjid nyoe pertama bèk tuwoe niet iktikaf. Ha, bèk geutanyoe sampai kosong hana meurumpok pahala iktikaf. Jadi niet iktikaf uji lé. Supaya fadilah-fadilah iktikaf mata rumpok deungon na takasat iktikaf lam masjid. Yang kedua, semoga mendapat fadilah dan kelebihan majlis ilmu dan juga majlis zikir. Bak malam nyoe geutanyoe tapeugöt acara, yaitu zikir akbar dalam rangka pemilu damai. Pertama, zikir nyoe makna droe zikir, yaitu mengingat, ingat. Nah, ingat Allah, ingat peue nyang geupeurintah, ingat. Pertama, ingat ngon até, yang kedua, taseubut deungon lidah. Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Azkar neuartikan inti yang menjadi substansi daripada zikir. Zikir nyoe seubeuna jih kon seubatas mengingat Allah dan mengucap zikir, lafaz-lafaz zikir dengan lidah. Tetapi, apapun yang geutanyoe lakukan karena menjunjung tinggi perintah Allah, niat baik untuk mencari pahala dan ingin menghindari dari larangan-larangan Allah, nyan zikir. Arti jih berpahala. Zikir nyoe kon seubatas taduek bak musala, taduek bak masjid, taduek bak majlis-majlis zikir. Peue mantong nyang tapeubuet nyang menghasilkan pahala, nyang tapeubuet nyan lillahi ta'ala, karena perintah Allah atau karena untuk menjunjung tinggi aturan-aturan Allah, karena untuk kepentingan agama, apapun bentuk yang talakukan, apabila nyan niat, nyan bermakna zikir. Karena phon niat ilée nyang paleng penting. Keupeue teuma geutanyoe kadang-kadang nyang taucab zikir, tabaca Al-Quran, niat tanyoe adalah kepentingan duniawi, nyang kon zikir. Na lagée ureuëng baca nyang peureulée mangat ipujoe gob, peureulée mangat hayeue bak manusia. Nyan nampak lahé zikir, yoh ibuet nyan kon zikir. Nyan hanya pencitraan sagai. Tu peuleumah gét droe bak gob. Kon tapeubuet gét. Jadi nyan inti dari zikir. Maka Rasulullah neuutus lé Allah keunoe u donya untuk neupeurunoe keu geutanyoe pakiban supaya tajadikan kehidupan dunia geutanyoe nyoe dalam makna zikir. Arti jih beujeuet keu ibadat, beujeuet keu investasi akhirat dan beuruntung di akhirat. Nyan neupeurunoe lé Rasulullah. Maka Rasulullah hadir pertama memberi ilmu perang kebodohan. Yang kedua, membangun akhlak supaya manusia mampu melakukan sesuai dengan ilmu. Apabila manusia sép ileumé, gét akhlak, maka akan berperilaku sesuai dengan ileumé. Meunyoe hana mandua nyoe, nyoe ileumé meukleh keudroe ngon ureuëng. Ladôm tapeucarông tok ureuëng. Peucarông gohlom teuntée göt ureuëng. Sabab ureuëng carông, na ureuëng carông göt, na ureuëng carông, na ureuëng carông na göt ureuëng. Ureuëng-ureuëng rupa carông, lumpu jeuet geuakai depan brôk. Jeuet nyan, nyan dapat bèk neupike mangka carông ureuëng nyang ka göt akai, hana deh. Sabab ureuëng nyang ék ikuti sesuai ngon ileumé apabila memiliki kepribadian yang berakhlak. Apabila ileumé nyoe iduek bak pribadi nyang na akhlak, maka akan berubah jadi baik dan bermanfaat ileumé. Ileumé nyoe meunyoe iduek bak pribadi hana akhlak, maka hanya menjadi modal untuk kejahatan dan keburukan. Keujeuet takalon teuk, meunyoe ureuëng carông brôk akai leupah bahaya. Nyoe ureuëng bangai brôk akai hana bahaya. Ulang ureuëng hana akai. Hana akai brôk akai hana bahaya. Brôk akai ureuëng bungong hana bahaya. Ya? Tapi meunyoe brôk akai ureuëng carông, meulaya gob meusaboh di meulaya. Nyoe kan? Nyang udeb bak saboh nanggroe menderita udeb tu karena buet ureuëng carông. Kadang carông brôk akai. Tapi göt bermanfaat keu ureuëng laén apabila carông nyoe iduek bak ureuëng göt akai. Maka agama Islam sukses, berhasil, hebat ureuëng Islam awai di saat ék geupeugöt akai ureuëng carông dan ék geupeucarông ureuëng göt akai. Ureuëng göt akhlak. Nyoe inti Islam. Zaman Rasulullah, zaman para Khulafaur Rasyidin, zaman para sahabat, para tabi'in, dan zaman para Amirul Mukminin. Ureuëng nyan adalah generasi yang mampu hidup beragama dalam mandum aktivitas dan mandum aspek kehidupan. Hana geukubah-kubah agama nyan, hana geukubah-kubah akhlak nyan. Pribadi berakhlak. Udeb lam rumoh tangga, rumoh tangga nyang berakhlak. Udeb lam masyarakat, masyarakat nyang berakhlak. Pajan geukheun manusia berakhlak? Pertama, mampu menghindari kezaliman, selalu bersikap adil. Yang kedua, mampu melakukan kebaikan-kebaikan. Walaupun nyan kon kewajiban. Nyang keulhèe, selalu hadir menyelamatkan agama dirinya dan agama orang lain, dan selalu hadir memperkuat agama dalam peue mantong nyang geupeubuet. Arti jih peue? Mampu beragama di dalam semua aktivitas, boh meututoe, boh iem, boh bergerak atau tidak bergerak, bandum-bandum nyan geujaga sesuai lagèe keuheundak agama. Ha. Nan deungoe taleupeurah. Ha. Hana pernah na sikap nyang geupisahkan dari agama, hana. Pun meunyoe meuagama bak ibadat nyan tika agama, seumayang, puasa, ha, tajak u masjid, nyan tika agama. Nyoe nyang peureulèe meuagama lam keuhidupan. Jak u blang, meuagama bak jak u blang. Udeb lam rumoh tangga, meuagama lam rumoh tangga. Berusaha, meuagama lam berusaha. Bergaul, beragama di dalam pergaulan. Pokoknya apapun. Nyoe nyang seubeuna jih Islam. Uroe nyoe geutanyoe udeb lam saboh zameun nyang berbeda deungon zameun generasi masa lalu. Nyoe tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Ha, nyoe tapeuturi ureueng Aceh uroe nyoe lé. Nyoe khusos tanyoe nyang di Aceh lé, tanyoe ureueng Aceh nyoe tapeugah contoh. Tanyoe Aceh nyoe udeb lam zameun. Pertama, tanyoe nyoe sahabat Rasulullah. Nyoe? Sahabat. Adeh, sahabat Rasulullah. Sahabat beulahé teuh na Rasulullah teuh lahé tanyoe. Masa lahé tanyoe, masa nyan na Rasulullah. Teuntèe ka kon sahabat, ya, bukan sahabat Rasulullah nyang ka gura, ya. Dan zaman sahabat adalah generasi yang udeb bersama Rasulullah. Kelahiran gobnyan mantong na Rasulullah. Dan ikut beriman dengan Rasulullah. Tanyoe kon nyan kan? Kon watèe nyan lahé. Meunyoe lahé watèe nyan, tanyoe sahabat Rasulullah. Nyan insya Allah. Ada duit batat-batat, insya Allah gèt. Karena pakon? Ha, karena ahli that, Rasul tukang peugèt tanyoe. Oleh nyan, zaman tabi'in. Nyan nyang peugèt-peugèt ureueng sahabat Rasulullah. Memang cukup ahli, ureueng didikan Rasulullah langsung. Oleh nyan tabi' tabi'in, artinya masa Khulafaur Rasyidin. Kabeh, maka dudoe na peumimpin ureueng Islam geukheun Amirul Mukminin. Sultan teuh istilah gelar keu ureueng nyan Amirul Mukminin, pemimpin orang beriman. Dah hana lé jameun nyan tanyoe. Kon nyan lahé teuh. Berarti tanyoe kon nyan kan? Kon ureuëng nyang lahé di saat ureuëng beriman nyoe punya Amirul Mukminin. Óh lheueh nyan, kabeh masa kesultanan, kesultanan Islam. Terakhir tanyoe di Aceh, berakhir masa kesultanan Islam, yaitu masa Iskandar Muda. Nyan nyang lahé meunyoe khusos inoe ureuëng Islam di Aceh, nyang keuh masa sultan-sultan Islam. Masa Raja Malikus Saleh, masa-masa kerajaan Peureulak, Samudra Pasai, masa Kesultanan Iskandar Muda. Nyan adalah generasi yang udeb di bawah kepemimpinan Amirul Mukminin. Neudeungoe beugét. Ha, teumé ulang-ulang peugah tanyoe. Ha, beujeuen nyan, beujeuen peugah bak gob lom. Bèk na undang sabe ayah sôk jak peugah data sen haim tajak pi. Ha, neupeugah droeneuh lheueh nyan. Ha. Lheueh nyan nyoe tanyoe khusos hinoe di ureuëng masyarakat Aceh, hadapilah masa penjajahan. Penjajahan Belanda. Selesai nyan ka masa kemerdekaan. Sigohlom kemerdekaan, ureuëng Aceh nyoe saboh bansa. Lheueh kemerdekaan ka jeuet keu saboh suku karena ka bergabung ngon Indonesia, ngon wilayah-wilayah kerajaan laén bergabung-gabung, boh nan lah nanggroe Indonesia. Arti jih peue? Masa sahabat, masa Rasulullah ka berlalu, masa sahabat, Khulafaur Rasyidin ka berlalu, masa Kesultanan Amirul Mukminin ka berlalu, masa-masa Sultan Islam ka berlalu, berlalu masa penjajahan, maka uroe nyoe pasca kemerdekaan. Tanyoe udeb di dalam saboh nanggroe nama jih Indonesia. Dalam kon sistem kesultanan. Uroe nyoe donya nyoe udeb lam zaman demokrasi. Ya, ka udeb, peue ikheun? Demokrasi. Nyoe inoe mulai mumang. Ka mulai mumang. Ladôm peugah meunoe, ladôm peugah meudeh, ladôm peundapat meunoe, ladôm peundapat meudeh. Masalah. Maka bak malam nyoe sedikit ingin taberbicarakan. Taneuk lop lam kitab pakiban tapeutimang agama lam zaman Khulafaur Rasyidin, zaman kesultanan, nyoe na ulama geutuléh jameun lam kitab. Sehingga Al-Mawardi dan ulama-ulama laén, Al-Mawardi geutuléh kitab Ahkamus Sultaniyah. Pakiban tentang aturan-aturan kesultanan. Sehingga geupersiapkan lé ulama masa sultan nyan, geupersiapkan keu umat pakiban cara geuhadapi, geuudeb di dalam zaman kesultanan. Nyoe na kitab. Dan belajar umat Islam. Sehingga taeu lam kitab fikah geutuléh bab qadhi, bab jinayah, bab macam-macam. Nyang ata aturan nyan dijalankan lé raja. Nyang aturan nyan nyang tukang peugah adalah ulama. Tapi tanyoe uroe nyoe udeb di zaman demokrasi. Hal yang paling penting sebenar jih, bagaimana umat Islam beragama di dalam demokrasi. Berdemokrasi tapi tetap beragama. Malah duna ureuëng peugah nyan demokrasi nyan keu ata ureuëng Islam. Man kiban tapeugah adak kon pih tanyoe, tanyoe pitan. Nyang keu peureuséh lagée uroe nyoe, pesawat nyang ék-ék lé ureuëng jak u haji, soe peugah? Soe peugah? Nyang ureuëng Titeu peugah. Ini Titeu produksi pesawat yo. Ha, deh, nah. Pi ureueng titiek jak haji, jak umrah dum kan. Ipeugét lé kon ureueng Islam, tetapi bermanfaat keu ureueng Islam. Karena, pajan bermanfaat? Karena geupakée ata nyan untuk peubuet peurintah Allah, geucok jak haji. Ya kan? Ha, tapéng ya, pesawat jak keudeh haji. Uroe nyoe, ureueng Islam wajéb meurunoe pakiban cara demokrasi uroe nyoe, ureueng Islam mampu geumanfaatkan untuk berbuat baik dengan segala kebaikan-kebaikan yang geupeurintah lé Allah lam Al-Quran dan geupeurintah lé Rasulullah. Nyoe nyang payah meurunoe. Bék sampai keunong peungeut. Peue ilée phon keunong peungeut? Nyoe politik kon urusan agama nyoe. Nyan, nyoe kon urusan agama politik nyoe. Nyoe urusan politik. Man? Watée kon urusan agama, jeuet ilée agok inan. Jeuet berbuat zalim inan. Berarti Allah hana lé geupeuhareuem peubuet zalim inan. Allah hana lé geupeuhareuem meuupat inan. Allah hana lé geupeuhareuem seumeungeut inan. Nyang meunan? Hanjeuet, bèk pike jih, teuka politik, ka demokrasi, kawasan bebas halal haram. Mana? Hana bebas. Halal haram tetap terjadi. Memang nyoe persoalan kehidupan dunia. Tapi Rasulullah neupeugah lam hadis, "Dunyaka la tadurru akhirataka." Persoalan duniamu jangan sampai jadi malapetaka bagi akhiratmu. Supaya dunia bèk jeuet keu malapetaka abadi di akhirat, bèk sampai gara-gara salah udép i donya tatamong neuraka, maka peureulèe ileumèe cara hadapi donya nyoe. Maka lam kitab geupeugèt teuk bab muamalah, bab munakahat, bab jinayat. Hai bab muamalah keu bab mita rezeki. Tengok. Tu keubutuhan udép nyoe keupeureulee mita rezeki. Bèk peugah nyoe urusan mita rezeki nyoe keu agama nyoe. Ma teuh mita rezeki, jeuet cue tatagok ju. Peugahlah aturan. Kalau jual beli aturan jih lagèe nyoe, na sah, na batal, na haleue, na hareuem. Di saat tanyoe menjaga halal haram, menjaga sah dan batal, dan tausahakan usaha geutanyoe nyan menjadi kekuatan bagi kebaikan agama, maka ka taberagama. Nyang kan teupeu-teupeu keu nyoe meunan lé. Nyang kan teupeu-teupeu nyoe kan. Peue cit neujak peugah, peue cit na ureueng peugah, nyoe politik hana urusan agama. Meunyoe ureueng hana muphom agama peugah, hana teupeu nyan cit bangai. Takot tanyoe nyang na muphom agama pih meunan tapeugah. Berarti ka bangai seubahagian, carông seubahagian. Tikan sapeue tanyoe. Tinggai ladôm na ureueng peugah nyoe nanggroe Pancasila, kon nanggroe Islam. Beutôi. Teutapi kon cit nanggroe Beulanda. Nyang meunan? Tapi nyang sayang, carông gob ngon ureueng Islam. Ureueng Islam mampu ipakèk demokrasi untuk dipeutalo, dihancurkan Islam. Ureueng non-Islam. Tapi ureueng Islam han mampu geupakèk demokrasi untuk Islam. Sehingga geuhancurkan Islam di saat gobnyan berpolitik. Bak geumulai phon ilèe geuhancur agama deh. Reuncana aju nyoe soe peungeut lom. Ya, peungeut keunoe, peungeut keudeh kan. Ha, lakukan segala macam kemungkaran di dalam menyukseskan diri. Peue sabab? Hana jaga haleue hareuem nyan. Hanjeuet. Bék bak tamita kurusi hinoe donya, meurumpok kurusi lam neuraka. Gara-gara mita kurusi donya. Meurumpok maq'ad fil nar bah. Soe ada hati-hati bak mita kurusi hinoe donya, falyatabawwa maq'adahu fin nar. Maka mempersiapkan tempat duduknya di neraka. Nyoe kurusi neuraka jai. Meunyoe hinoe padum droe ureuëng sagai, leubeh manyang kan sép lé kurusi nyoe. Ladôm bak tamita kurusi inoe donya, boh kurusi jeuet keu bupati, boh kurusi jeuet keu gubernur, boh kurusi jeuet keu presiden. Meunyoe salah-salah, hinoe hana meurumpok kurusi, dudoe ka keudeh kurusi. Di donya tan, akhirat na kurusi. Pi lam neuraka, nyoe salah-salah. Maka ureuëng Islam nyang cerdas payah meurunoe iéleumé. Di saat geumita kurusi hinoe donya, beumeurumpok kurusi lam syeuruga. Nyan mita iéleumé, na iéleumé. Nyang bék na deungoe-deungoe haba ureuëng bangai peugah, nyoe keu urusan agama nyoe. Nyan jih si hana muphom sapeue peue hai peugah meunan. Geutanyoe nyang muphom peue pasai keu ureuëng hana muphom. Ka ya? Oh, hai jih ahli politik, hai politik nyoe ahli, agama hana ahli. Learn. Nyang bék geutanyoe meunyoe ureuëng buta geupeungeut lé ureuëng teubleuet, wajar. Tapi masa ureuëng teubleuet keunong peungeut bak ureuëng buta? Yue hue droe, ureuëng teubleuet kan, yue hue droe bak ureuëng buta. Aduh. Nyan aneh na keuh. Sidroe na tam neukalon ureuëng buta hue lé ureuëng teubleuet. Nah. Nah. Hantom kan? Meunyoe peureulée neukalon nyan lam politik na. Ka ureuëng buta ikeue ka geuikot lé ureuëng teubleuet likot. Kai tanyoe nyang meuagama nyoe bék meunan. Meunyoe geutanyoe na iéleumé, ureuëng buta jih tabahue geutanyoe. Bék geutanyoe ibahue lé ureuëng buta. Beutôi. Nyang ka meuagama ureuëng. Muphom kan? Ha. Nyan ilée nyang nyan pun peugah. Pokok jih bék na patéh-patéh. Lôn bri contoh saboh. Nyoe mangat carông ju. Malam nyoe beugöt ju carông keudeh. Kan? Ha, hai bangai that-that kana laju. Tinggai peutimang tu kan. Ha, ya tak boh ju keudeh. Sabab geutanyoe meunoe ureuëng Aceh na, ureuëng Aceh memang meunyoe ijajah han geutheun geulawan. Tapi meunyoe ipeungeut, kok gak geutheun. Habéh geutheun keujeuet ureuëng Aceh sabe-sabe keunong peungeut, ijajah hana. Man pakon keunong peungeut, soe salah? Peue salah ureuëng peungeut? Kon, salah droe teuh ngeut. Meunyoe hana ngeut, soe keuneuk peungeut geutanyoe? Kareuna ngeut maka keunong peungeut. Keujeuet eungkot kareuna ngeut roh ipajoh eumpeuen bak mata kawé. Ci jih meunyoe carông, ijak pajoh eumpeuen. Meusaboh han tareumpok takawé jicarông nyan. Alah hana ijak sikula. Ijak beuet tan ijak sikula han, mangat takawé-kawé lé teuh. Nyoe pasai sikula na, ijak beuet na, tapi ka lagée eungkot jih kawé-kawé gob. Tapike. Dah bah tu tadi. Kita nak dengar nyoe nanggroe Pancasila, nyoe keu nanggroe Islam. Jadi ureuëng-ureuëng nyang muphom agama nyan hana layak nyang politik. Boh ka, Aceh nyoe syariat Islam nyoe undang-undang? Nyoe? Kon. Undang-undang syariat. Nyoe di Aceh, nan teupeu na undang-undang syariat di Aceh? Neuteupeue kan? Nyan nyang sahkan Aceh na undang-undang syariat. Demokrasi Pancasila atau kon? Demokrasi dan Pancasila kan? Tapi watée ineuk tem sah, jeuet kan? Pakon? Karena item lé ureuëng nyan kan? Ka setuju kan? Jeuet kan? Pakon han jeuet han item sagai kan? Pakon han item? Hai memang jih hana galak keu Islam. Cuma dudoe pakon hana jalan. Ya, na syariat hana jalan. Nyoe ka keuh nyang keusalah tanyoe lom, ureuëng tapiléh ureuëng hana muphom Islam. Hai na ureuëng muphom Islam, hana muphom politik. Na ureuëng muphom politik, hana muphom Islam. Keuneuk leubu pajan teuma meusyariat. Nyang peureuseh lagée tanyoe peugah uroe nyoe, ekonomi syariat. Ekonomi syariat. Pajan ekonomi syariat? Nyang na beuet iéleumé ekonomi syariat hana meukat. Nyang meukat hana beuet. Watée ureuëng beuet peugah nyoe urusan meukat meudonya mandum. Kiban cit nyang meukat-meukat nyang hana muphom syariat. Dudoe peugah teuk ekonomi syariat. Ka leupah ngon. Meukan lôn kheun meunan mangat meurasa. Mangat meurasa na mangat gét ingat. Kon keu gata, keu meura. Ha. Hai tadi ngalé dah. Goi geusé, geusé ju. Nyang tanyoe nyang beuet-beuet macam huköm dum peugah bicara. Nyoe hareuem lagée nyoe huköm. Ha, huköm jakeuet wajéb. Ya, huköm nyoe bék nyoe sah. Lheueh nyan macam aturan. Oh, lheueh nyan aturan, aturan ngon rumoh tangga. Rumoh tangga, geuyue naseuhat peurumoh. Nyoe brat lheueh tanaseuhat. Lheueh tanaseuhat. Batat simantong. Hai naseuhat geuyue agama. Nyan kon geuyue hindari, menjauh diri bék éh sapat. Mantong batat. Kon jeuet geuyue poh. Tapi poh keu peundidikan, keu ilée. Keu gét ingat mangat seumaté. Kon beukeumong-keumong, i. Nyo kan? Jadi, nyan kon aturan lam Islam. Ureuëng nyoe ci cutiek, ci tampa BO mantong, ilapor bak polisi, langsong jak droe. Nyo kan? Itanyoe ka hék tabeuet-beuet jih, hantom na polisi jih. Hakim tantom na, polisi tantom na. Hai huköm lam kitab ideh tinggai. Dudoe nyang jeuet keu huköm ideh, ka huköm lam kitab. Ka taulée ureuëng laén. Pakon? Karena nyang kuasai atra nyan memang ulée ureuëng laén. Adakala ureuëng duek hinan si ureuëng soe, peue nyang meukat igoe. Ya kan? Pajan meu-Islam? Oleh terjadi kezaliman-kezaliman. Terjadi kemunafikan-kemunafikan. Peue sebab? Karena hana mengamalkan agama di dalam kehidupan. Maka itanyoe, nyoe watée tahadapi nyoe, itanyoe bék gadoh tameupaké watée politik nyoe. Tegakkan keadilan. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Nyan profil ureuëng beriman. Profil ureuëng Islam. Kamu adalah sebaik-baik umat yang geupeulahé lé Allah di ateueh rhueng muka bumoe nyoe untuk menegakkan ma'ruf, memperkuat kebaikan-kebaikan. Wa tanhauna 'anil munkar, melawan kemungkaran. Bersikap adil, tanyoe ureuëng peukong keadilan. Keadilan tu, pertama, tanyoe harus adil terhadap ureuëng laén. Tu bersikap baik, bersikap ma'ruf peue nyang peurintah lé Allah. Oleh nyan ureuëng laén juga adil terhadap geutanyoe. Oleh nyan ureuëng laén adil juga terhadap ureuëng laén. Itanyoe kan adé gob sagai keu geutanyoe, itanyoe keu gob that. Itu nyan adak manusia jahat bila lagée akai. Hai meunoe, ureuëng paleng brok akai, na geuharab gob peubuet brok teuh nyan? Gobnyan kok brok akai. Ureuëng laén na geuharab peubuet brok teuh nyan? Hana. Sejahat apapun manusia, ingin orang lain berbuat baik terhadapnya. Di saat tanyoe taperjuangkan ureuëng laén bri peubuet gét keu geutanyoe, nyan mandum seupakat. Ureuëng meunyoe keudroe. Tapi bukan itu sikap akhlak lam Islam. Ureuëng Islam geubangun keadilan bukan di saat dirinya terzalimi. Di mana pun terjadi kezaliman, bangkit lawan kezaliman, tegak keadilan, walaupun yang terzalimi ureuëng laén. Nyan ureuëng beriman, nyan ureuëng Islam. Nyoe masalah beudôh lawan kezaliman karena ka keunong droe teuh. Nyan dak bubui pi lawan. Bui, tapi crok lé keunong suda, nyai balek keu. Suda-suda itu kok. Tetapi yang namanya orang beriman, dia ingin keadilan itu tegak. Akhlak yang baik harus bersikap dalam situasi apapun. Lalu na ureuëng peugah, nyoe tanyoe bék karu-karu, beudamé, nyang gob gileng aju. Oh, bukan itu perintah agama. Oleh nyan lom, meunyoe gohlom keunong droe, teuta iem, teuta keunong droe baru beuda. Meunyoe teungoh pulom, teungoh izalimi gob, itanyoe laba, nyan hana taiem. Watée rugoe droe baru beuda. Oh, ka meunan. Jadi tegak makruf. Artinya, la tazlimun wa la tuzlamun. Nyan lam agama. Bersikap adil, tidak zalim. Artinya, yang lain tidak menzalimi kita, kita juga jangan menzalimi yang lain. Nyan sikap nyan jaga. Bék meudosa. Nyoe ladôm ka gob mita kursi, tanyoe meurumpok kursi di lam neuraka. Hai jeuet kaget. Ha? Kada buet salah. Nyang mita kursi gob. Lheueh nyan igoe nyan tan kursi inoe donya, tapi sama-sama meurumpok kursi di lam neuraka. Trok keudeh kamoe sapat, "Hai droe na kursi, droe pina sit." Pada jameun kada mita kursi kan keudroe na. Kai droe kuna bantu-bantu droe na. Sebab droe na salah, bantu ureuëng salah, lôn na kursi. Mah ideh hanseb kursi, padit boh sagai. Meunyoe hinoe leubeh. Hanseb ureuëng nyoe lam neuraka. Nyang inoe hanseb kursi leubeh ureuëng. Meunyoe ideh hanseb ureuëng leubeh kursi. Geujeuet bék na pike hanseb kursi, enteuk kok han meurumpok, insya Allah meurumpok je mita kursi ya. Nyan nyang pertama, bersikap adil. Peue aturan nyang ka tasepakati, jalankan. Meunyoe na ureuëng untuk peugét keuzaliman, lawan. Dosa teuma hana talawan. Hai nyoe dok ka peuplueng-peuplueng tong. Ya, ka peungeut-peungeut gob. Tateupeue lé geutanyoe, hana talawan, dosa. Kon untuk ilahnya gob, tapi jangan terjadi kezaliman ya. Maka adil, jujur, berakhlak, tapeubuet nyan karena Allah, nyan tanyoe berpahala dan ka tameuagama. Ada peugah, hai nyan peue peugah bah politik lam masjid. Hana ada peugah bah politik, peugah bah agama. Mata lôn peugah nyoe kon bah agama. Ilôn peugah hama untuk peugah politik, bah agama. Oh, peugah kehidupan laén, bah agama sih. Lalu peugah bah rumoh tangga, hai peugah bah rumoh tangga nyan. Lam masjid kan peugah bah agama berkaitan dengan rumoh tangga. Peugah bah agama berkaitan dengan tanyoe mita rezeki. Peugah bah agama berkaitan dengan sikap perilaku sosial. Kan ya peugah peumeunang ureuëng nyoe, peumeunang ureuëng jéh. Menangkan dirimu semua, yaitu mendapat syurga apapun yang dia lakukan. Nyan nyang peureulée. Yang kedua, bersikap baik inan. Nyan keu gambaran mantong. Yang kedua, pakiban kekuatan nyan menjadi modal untuk kebaikan. Inoe lagée tapeugah bunoe. Barô geutanyoe na aturan. Aturan Islam, aturan agama, pikiran-pikiran Al-Quran na keunan. Jeuet tapasoe menjadi aturan apabila na kekuatannya. Mari. Ya kan? Nyang meunan. Aceh nyoe syariat Islam. Nyoe. Pajan baru sukses syariat Islam di Aceh? Apabila politik bersyariat. Nyoe mantong ureuëng Aceh gak peugah-peugah, nyang politik nyan kon urusan agama, nyoe nanggroe Pancasila, nyoe kon nanggroe Islam, gadoh haba-haba ata nyan, nyan na meujan geuh nanggroe. Keunong peungeut buet gob. Jadi nyoe gadoh piye-piye, nyang ubat peugah racun, meuhan teutab pajoh nyang racun, peugah ubat meutak ngut teuh. Jadi gadoh keunong peungeut nyoe. Ha? Nyang keujeuet nyoe meurunoe beucarông. Beucarông nyoe masa nyoe supaya damai, meunyoe tanyoe carông damai. Ada dua peugah hase peungeut, tayiem droe teuh, ka peungeut droe kampung meuda, nyang laén pih ka jiteupeue peungeut. Nyan geutanyoe ka carông hana karu-karu lé. Nyoe uroe nyoe karena han sép carông meukaru teuh. Toh han sép carông meunan. Ureueng meu'en ban meunyoe ka carông meu'en hana jak sipak-sipak gatéh gob. Hana jak mak boh keuieng gob icok bola jak peulut lam gon. Hana meunan jih, yue ka carông. Tanda bangai mantong. Nan meudeuh awak carông-carông peugah doh sipak-sipak gob, pih sipak lé gob. Nyan tanda ureueng keunong-keunong sipak buet gob, meu'en gasa, keunong gasa buet gob, nyan tanda carông. Nyang meu'en gasa tanda bangai. Nyo kan? Watèe ka talo, ka eu, ka talo ilop bola lam gon geuh nyan, ka cok pinah gon. Ka mak bak keuieng gob bèk sipak bola, jak peucok cok bola, jak peulut keudeh lam gon. Nyan harôh cerdas, meunyoe cerdas. Geujeuet pajan nanggroe nyoe gèt apabila tanyoe cerdas di dalam proses peugèt nanggroe nyoe. Nyoe seubeuna jih na lam Islam sikap jih. Cuma uroe nyoe lé geutanyoe kadang watèe tabeuet, roh tabeuet bab seumayang tok. Pike Islam nyoe di meuseujid tok. Pike Islam nyoe bak musala tok. Nanggroe geutanyoe keupeue peugah keutuhanan Yang Maha Esa jameun? Karena nanggroe nyoe nanggroe beragama. Ureueng Islam amalkan agama dalam semua aspek kehidupan. Ureueng laén diamalkan agama sesuai ngon agama roh. Nyang bèk geutanyoe meunoe. Tapeugadôh agama teuh. Nyan dunyaka la tadurru akhirataka. Duniamu jangan jadi malapetaka bagi akhirat. Nah. Jeuet tamita donya, tapi bèk meurumpok nuraka beuh. Tapi bak tamita donya, beumeurumpok syeuruga. Nyan cerdas. Untuk tatu'oh atra nyan butuh ilmu. Karena ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah adalah jalan menuju syurga. Siapa pun yang melakukan sesuatu sesuai dengan ilmu yang dipeurunoe oleh Rasulullah, maka dia sedang berjalan menuju syurga, bukan berjalan menuju neraka. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semua ada jalan, jalan ke syurga ilmu. Maka, peue mantong nyang taneuk peubuet, mita ileumèe agama lé. Meunyoe tanyoe meukat, ileumèe meukat kon bloe 10, bloe 15. Lheueh mita pangkai, mangat na laba kan? Lheueh nyan laba nyan untuk tamah pangkai lom. Pangkai nyan untuk laba lom. Watèe ka na laba keu pangkai lom, nyan dak barangkasoe jeuet. Ha. Peue ilèe pangkai keu laba, lheueh nyan laba keu pangkai. Hai tamah pangkai tapi henti. Lheueh nyan pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai. Nyan keuh nyang buet tapi-tapi. Nyan barangkasoe jeuet. Tapi beuna ileumèe saboh teuk. Pertama, bak mita-mita laba keu pangkai, pangkai keu laba, ya, bèk meurumpok nuraka. Nyan mita ileumèe. Beuna ileumèe haleue hareuem inan. Lheueh nyan ileumèe tamah pahala. Mita ileumèe ti, kiban cara bak mita-mita laba nyan. Bak tamah-tamah pangkai keu laba, laba keu pangkai nyan, beumeurumpok syeuruga lom. Beutamah pahala lom. Nyan meunan ileumèe ti. Nyang bèk asai ka tatu'oh bloe 10, bloe 15, nyang langsung nyang meukat laju, bahaya. Kadang bak tamita laba i donya, i donya tan laba, u akhirat rugoe. Oh na laba donya sementara, lheueh nyan tamong nuraka, rugoe sit. Lé ileumèe. Trok bak rumoh tangga lagèe nyan sit. Bèk meukat tatu'oh manök dan meukawen ju. Ayo hai. Hai peue tahu ni. Meunyoe untuk manök kamoe dah kata jeuet. Tetapi bagaimana perjalanan hidup rumah tangga menjadi perjalanan ke syurga? Mampu talaksanakan perintah Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Pakriban cara, meunyoe hana ileumèe agama dalam rumoh tangga, han mungkin taselamatkan droe dan keluarga dari api neraka. Boleh jadi istri masuk neraka karena salah menghadapi suami. Suami masuk neraka karena salah mengelola istri dan keluarga. Jeuet keu dayus, jeuet keu macam-macam. Pakon hana iéleumé? Meunyoe iéleumé meuaneuk, kaméng jeuet, iték jeuet, carông awaknyan lom. Hana trép-trép ka na sinyak jih. Ka nyan? Cuman jih bagaih na sinyak wajar na untuk kepentingan. Nyang na untuk kepentingan tanyoe. Man le sinyak geutanyoe kepentingan peue? Meunyoe jeuet keu asoe neuraka, naudzubillah. Hai jeuet keu isi syurga. Meunyoe jih sit ka geupeugah lé Allah Taala, sit jih bagaih-bagaih ju meuaneuk. Bèk trép-trép that. Hana payah bidan-bidan lahé ju inan keudroe. Hana payah tumpai-tumpai tadi. Hana trép ayeuen-ayeuen. Keupeue mak bagaih rayeuk mak jeuet tapajoh tanyoe. Ya kan? Hai meusu kaméng geu ureueng si meuaneuk ka kan meuaneuk pajoh ka. Ka jameun ka abéh kaméng. Kan? Meusu barô meuaneuk kaméng umu 15 thon. Aku mah ada meuaneuk pajoh kaméng. Hei, di thon jih beurayeuk aju nyang siat jih ka rayeuk pajoh naleueng ju meunan-meunan mantong hana payah tagun-tagun jeuet keu makanan jeuet keu asoe ngon jeuet tapajoh tanyoe. Jih memang jih memang binatang. Geutanyoe manusia bukan. Manusia diciptakan untuk selama-lamanya. Binatang dan makhluk yang lain diciptakan untuk sementara. Kalau sudah jadi manusia, ada neraka dan syurga di depan. Dah hana pernah berakhir lé. Makanya harus sadar, bèk gara-gara udép lam donya nyoe siat, neraka untuk selama-lamanya. Atau neraka dalam waktu yang lama yang hana teuh bayangkan. Maka inoe kesimpulan jih, bahwa geutanyoe apapun nyang tanyoe lakukan lé ureueng nyang beragama, harus taberagama dalam mandum peue mantong tabersikap. Maka butuh ilmu yang berkaitan dengan profesi tanyoe. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah nyang ka neubangun lé Rasulullah kepada para sahabat, yaitu gobnyan dalam segala hal harus bersikap adil, bersikap ihsan, dia selalu berbuat baik, adil, jangan zalim, jangan melakukan yang haram-haram, selalu berbuat baik, dan selalu syafaqah ala din, menyelamatkan agama dirinya, menyelamatkan agama orang lain, walaupun gobnyan geupeubuet-buet profesi kehidupan donya. Tanyoe tameukat, kaya, ngon kaya tanyoe kong agama. Ngon tameukat nyan han reuloh agama teuh. Han tinggai seumayang, han tapeubuet hareuem-hareuem. Óh lheueh nyan watée tanyoe kaya, tacok péng nyan, tapeukong agama dan tapeubuet keubaikan-keubaikan nyang geupeurintah lé Allah. Na pahala kan? Phon nyoe na wajéb zakeuet untuk tabayeue zakeuet. Bèk beureukat ureueng hana meukat, hana dosa, hana bayeue zakeuet. Geutanyoe gara-gara tameukat ka meudosa, gara-gara hana bayeue zakeuet. Tapi watée tabayeue zakeuet ka berpahala kan? Óh nyan na masjid, na teumpat ibadah, na ureueng Islam nyang gasien, na syedara nyang gasien, tabantu lé geutanyoe kareuna Allah, na pahala kan? Pat hasé jih? Dari tameukat kan? Óh lheueh nyan tapeukong agama ngon péng nyan kan? Kareuna Allah lam Al-Quran geupeugah, "Jahidu bi amwalikum wa anfusikum." Berjuanglah kamu dengan hartamu, malah dengan nyawamu. Ngon harta jeuet kita berjuang geuyue lé Allah. Meunyoe hana harta, kiban taberjihad ngon harta? Meunyoe harta nyan menjadi sumber neraka, itu tidak boleh. Nyan kon profil ureueng beriman, kon profil ureueng Islam. Ureueng Islam tidak begitu. Apapun yang dia lakukan, selalu tiga hal sangat dijaga. Tidak pernah menzalimi dan tidak berbuat zalim yang haram-haram, tetapi melakukan segala kewajiban dan bersikap adil, menegakkan keadilan. Yang kedua, selalu berbuat baik walaupun itu bukan kewajiban. Yang keulhèe, selalu memperkuat agama. Meunyoe pikiran nyang kon Islam jeuet keu aturan bagi nanggroe, pakon pikiran nyang na lam Al-Quran hana jeuet keu aturan? Sebenarnya bukan nyan masalah. Siapa yang mampu, na kekuatan, sehingga pikiran jih jeuet keu kebijakan, maka akan jeuet kebijakan, jeuet keu aturan. Meunyoe ureueng hana mampu, adak beugöt that jeuet pikiran, tapi han jeuet keu aturan. Ileumèe tanyoe nyang na lam Al-Quran, nyan han akan jeuet keu aturan, han jeuet keubijakan, meunyoe hana keukuatan. Peureuseh keupeue na labang hana palée. Nyan insya Allah labang nyan han ilôp lam papeuen. Na reuncana labang culok neuneuk jaroe. Nah. Sidroe inong meukalon. Ureuëng inong beujilbab lé na ilée contoh. Pajan beujilbab total inoe, pajan. Li treun-treun WH kayong. Meunyoe seumeubeuet hareuem buka aurat ka jameun ka. Teutap ureuëng inong geumeugeutang dari jak beujalan. Tapi li treun WH, ijaga-jaga, ka mulai. Dudoe ka membudaya kan. Rupanya secuil kekuasaan bermanfaat untuk agama kalau dimanfaatkan untuk agama. Secuil kekuasaan kalau ada di pada orang baik menjadi kekuatan bagi kebaikan. Tetapi kekuasaan berada di orang-orang jahat, maka akan menjadi kekuatan bagi kejahatan. Peue nyang taharapkan? Maka beragamalah di dalam sebuah aspek kehidupan. Bék bahasa keunong peungeut buet gob. Kai peungeut tapi tanyoe bék ngeut, seumeungeut nyan di sabe na, nyang bék ngeut sagai. Nyan sagai. Bék gadoh peudaleh-daleh gob, brok that kai peungeut. Bék tapeudaléh gob, ijih sikabut droe seumeungeut. Ini tajaga droe mantong bék ngeut. Ka jeuet. Ha, karena peugah ureuëng Islam, "La yudagul mu'min fi thaqbin wahidin marratain." Ureuëng beriman han disengat lé kala di dalam lubang yang sama untuk kedua kali, apalagi untuk ketiga kali. Ureuëng beriman nyoe ureuëng mengambil iktibar, belajar dari kesalahan. Sekali salah, tidak akan salah lagi. Nyan profil ureuëng beriman, wahai Nabi. Tetapi kan, lheueh salah, salah lom, lheueh nyan salah lom, tak tasal lom salah. Nyan kan meunan ureuëng beriman. Di lampôh di pajan phôi peungeut, meuli manyak ku kai peungeut ku. Meuli nek-nek phôi peungeut, yah pi peungeut, droe pi peungeut, makin tuha makin le keunong peungeut. Aneh jeuet meunan. Belajar dari phon kai peungeut-peungeut, bék ulang lé. Dia bakal tua tu. Maka seumaken le keunong peungeut, makna seumaken carông. Nyoe kon, seumaken tamah gadoh carông. Ya, bék udah. Itu bukan begitu orang beriman. Saja nyan, wallahu a'lam bishawab.